lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Béni sois-tu, Père, pour ta miséricorde insondable. Béni sois-tu pour celui que tu es, le Dieu d'amour, le Dieu de grâce, le Dieu de bonté et de miséricorde. Merci, Seigneur, car lors même que tu nous punis pour notre bien, parce que tu veux notre bien, parce que tu veux, ô Dieu, nous avoir dans ton royaume éternel. C'est pour ça que tu nous punis. Ainsi, nous t'en remercions. Merci, Père, pour cette nouvelle journée qui commence. Merci pour tes riches bénédictions. Merci pour l'assistance de l'Esprit Saint, l'Esprit de vérité. Merci pour ta parole que tu nous donnes comme boussole. Merci, ô Dieu, pour le sang versé de Jésus-Christ qui purifie de tout péché, de toute iniquité. À cause de ce sang, ô Dieu, même après avoir commis péché sur péché, nous savons que nous pouvons être pardonnés par toi, parce qu'en lui, Jésus-Christ, nous avons un bon avocat. Nous avons l'avocat qu'il faut auprès de toi. Merci, Seigneur. Merci, Papa d'amour. Merci pour toutes tes grâces. Merci pour les bien-aimés malades que tu as touchés dans ton amour d'une façon ou d'une autre. Merci pour Manel, Seigneur. Merci pour la force que tu lui donnes de pouvoir tenir bon malgré sa maladie. Merci, Seigneur, pour Dieu Élie, sur qui tu as posé ta bonne main, Seigneur. Et cet enfant est en train de récupérer tranquillement sa santé. Nous en bénissons ton Saint-Nom pour cela. Merci, Père. Merci, Papa. Les autres malades sont devant toi et nous attendons à ce que tu les touches comme bon cela te semble. Merci, Papa. Béni soit ton nom. En Jésus-Christ, ton Fils unique bien-aimé, je t'adresse à cette prière. Amen. Accorde-moi encore ta confiance. Accorde-moi encore ton pardon. J'ai tant de choses à me faire pardonner, Jésus.
accorde-moi encore ton amour. Pardonne-moi tous mes nombreux péchés. Libère-moi, je viens me confesser. C'est sur la croix que tu es mort pour moi, Jésus. Accorde-moi encore ton amour. J'ai tant souffert à cause de mes erreurs. Pardonne-moi, je t'en supplie, Seigneur Jésus, mon roi, donne-moi encore ton amour. J'ai tant souffert à cause de mes erreurs. Pardonne-moi, je t'en supplie, Seigneur Jésus, mon roi, donne-moi encore ton amour. Jésus, donne-moi encore ton amour. Seigneur, donne-moi encore ton amour. Oui, Seigneur Jésus, oui, Papa d'amour, accorde-nous encore de ton amour et pardonne-nous. Amen. Bien-aimés du Seigneur et amis de partout, bon matin, bonjour. Que la paix de Dieu soit avec votre esprit. Dans cette deuxième partie du verset 5 de Proverbe 16, je vais explorer avec vous la signification profonde. Certes, l'orgueil ne restera pas impuni. Comme toujours, j'examinerai le contexte biblique de ce proverbe. Nous jetterons un coup d'œil sur les différentes facettes de l'orgueil et de ses conséquences et explorerons comment ce principe s'applique à la vie quotidienne. L'objectif est de comprendre pourquoi l'orgueil est considéré comme un péché grave et comment l'humilité peut nous préserver de ces pièges. Je vous rappelle que le livre des Proverbes est une collection de sages conseils et d'observations sur la vie, attribués principalement au roi Salomon. Ces proverbes visent à guider les individus vers la sagesse, la justice et la piété. Ils offrent des perspectives pratiques sur la leçon de vivre une vie réussie et agréable à Dieu. Dans ce contexte, les deux parties du verset 5 de Proverbe 16 s'inscrivent dans une série d'enseignements sur l'importance de l'humilité et les dangers de l'orgueil.
amour. La phrase « certes, l'orgueil ne restera pas impuni » est une affirmation catégorique. Le mot « certes » souligne la certitude de la conséquence. Il n'y a pas de doute, pas d'échappatoire. L'orgueil entraînera inévitablement une punition ou une conséquence négative. Pour comprendre pleinement cette affirmation, il est crucial de définir ce que l'on entend par orgueil. Je me permets d'y revenir. Dieu l'a tellement en aversion qu'on n'y reviendra jamais assez. L'orgueil, dans le contexte biblique, va bien au-delà d'un simple sentiment de fierté ou de satisfaction personnelle. Il s'agit d'une attitude de supériorité, d'arrogance et d'autosuffisance. L'orgueilleux se considère comme meilleur que les autres, méprise les opinions et les besoins d'autrui et se croit indépendant de Dieu. L'orgueil est souvent associé à l'égoïsme, à la vanité et à un manque d'humilité. Il se manifeste de plusieurs et différentes manières. Je vous en cite 4. L'orgueil intellectuel. Quand on croit que l'on possède toute la vérité et méprise les connaissances ou les perspectives des autres. L'orgueil moral. Le fait de se considérer comme plus juste ou plus vertueux que les autres et de les juger avec sévérité. L'orgueil matériel. Quand quelqu'un se vante, il se vante à tout bout de champ de ses possessions, de sa richesse ou de son statut social et méprise ceux qui sont moins fortunés. Et l'orgueil spirituel, lorsqu'on se croit plus proche de Dieu ou plus spirituel que les autres et les regarde de haut. La Bible condamne l'orgueil à de nombreuses reprises. Il est considéré comme une abomination aux yeux de Dieu. L'orgueil est souvent présenté comme la racine de nombreux autres péchés, tels que la jalousie, la colère, la violence et l'injustice. Il conduit à la rébellion contre Dieu et à la séparation d'avec lui. Amen. Pour notre orgueil, nos résistances, viens relever nos suffisances et chasser notre arrogance. Pardon, Seigneur, pardon pour toutes nos pensées impures. Viens changer nos cœurs si
tombés si bas, oh relève-nous par ta grâce et ton pardon. Aie pitié de nous, nous nous humilions devant toi. Pardon, Seigneur, pardon, pour tant de paroles mauvaises. Viens adoucir nos malheurs et que nos querelles s'arrêtent. Pardon, Seigneur, pardon, de toujours garder rancune. Viens changer notre amertume, transformer notre attitude. Oh, relève-nous, nous sommes tombés si bas. Oh, relève-nous par ta grâce et ton pardon. Aie pitié de nous, nous nous humilions devant toi. Oh, relève-nous, nous sommes tombés si bas. Oh, relève-nous par ta grâce et ton pardon. Aie pitié de nous, nous nous humilions devant toi. La punition ou la conséquence négative de l'orgueil peut prendre différentes formes. Elle peut être directe et immédiate, comme une humiliation publique ou une perte de réputation. Elle peut aussi être indirecte et progressive, comme une détérioration des relations personnelles, une perte de confiance en soi ou une capacité à apprendre et à grandir. Plus fondamentalement, l'orgueil empêche une personne de reconnaître son besoin de Dieu. L'orgueilleux se croit capable de tout faire par lui-même et refuse de se soumettre à l'autorité divine. Cette attitude conduit à une vie vide de sens et de véritable satisfaction. L'opposé de l'orgueil est l'humilité. L'humilité est la reconnaissance de sa propre faiblesse et de sa dépendance envers Dieu. L'humble reconnaît ses limites, accepte les critiques et est prêt à apprendre des autres. L'humilité est une vertu essentielle pour une vie spirituelle épanouie. La Bible encourage l'humilité à de nombreuses reprises. Jésus-Christ lui-même a donné l'exemple de l'humilité en se faisant serviteur de tous. Il a enseigné à ses disciples à être humbles et à se considérer comme les serviteurs les uns des autres. Matthieu 20, 26, 28. L'humilité n'est pas une faiblesse, encore une fois, mais une force. Elle permet de reconnaître ses erreurs, de demander pardon et de se réconcilier avec les autres. L'humilité ouvre la voie à la grâce de Dieu et à la croissance spirituelle. Amen. Pardon, Seigneur, pardon, pour tant de paroles mauvaises. Viens adoucir nos malheurs et que nos cœurs
pitié de nous, nous nous humilions devant toi. Relève-nous, Seigneur. Relève-nous, Seigneur. Nous voulons nous humilier devant toi. Relève-nous, Seigneur. Amen. Comment appliquer ce principe de Proverbe 16:5 à la vie quotidienne? Je vous apporte quelques suggestions de 4 à 5. Examiner son cœur, prendre le temps de réfléchir à ses propres pensées, motivations et attitudes, identifier les domaines où l'orgueil peut se manifester, cultiver l'humilité, chercher activement à développer l'humilité en reconnaissant ses limites, en acceptant les critiques et en servant les autres. Prier pour l'humilité, oh oui, nous pouvons demander à Dieu de nous aider à être humbles et à reconnaître notre besoin de lui. Éviter la vanité, bien sûr. C'est bien d'être reconnaissant envers Dieu pour tout ce qu'il nous donne. Mais il faut se garder de toute vantardise. Il ne faut pas se vanter de ses réalisations ou de ses possessions. Être reconnaissant pour ce que l'on a, mais ne pas laisser cela définir sa valeur. Servir les autres. Il importe de chercher des occasions de servir les autres avec humilité et sans attendre de reconnaissance. Parce que quoi que Dieu nous donne, il nous le donne pour que nous le mettions à son service. Et comment le mettre à son service? C'est en l'utilisant au service des autres, en l'utilisant pour servir des autres. Somme toute, Proverbe 16:5 nous rappelle que l'orgueil est un péché grave qui entraîne inévitablement des conséquences négatives. L'orgueil nous éloigne de Dieu et des autres et nous empêche de vivre avec une vie pleine et significative. L'humilité, en revanche, nous ouvre la voie à la grâce de Dieu et à la croissance spirituelle. En cultivant l'humilité et en évitant l'orgueil, nous pouvons vivre une vie plus agréable à Dieu et plus épanouissante pour nous-mêmes. La promesse de Proverbe 16:5 est à la fois un avertissement et une invitation à choisir un chemin d'humilité et de sagesse. Que donc Dieu, dans son amour, nous fasse la grâce. Amen. Accorde-moi encore ta confiance. Accorde-moi encore ton pardon. J'ai tant de choses à me faire pardonner. Jésus, accorde-moi encore ton amour. Pardonne-moi tous mes nombreux péchés. Libère-moi, je viens me confesser. C'est sur la croix que tu es mort pour moi. Jésus, accorde-moi encore ton amour. J'ai tant souffert à
Ô Dieu, Père miséricordieux et plein d'amour, tu vois les profondeurs de nos cœurs, où l'orgueil comme une ombre s'installe parfois. Nous reconnaissons devant toi que nous avons pu nous glorifier de nos forces, de nos succès, ou mépriser autrui par vanité. Pardonne-nous, Seigneur. Pardonne-nous, car notre orgueil blesse ton amour et éloigne de nous ta grâce. Ne nous punis pas selon nos fautes, ô Dieu, mais purifie nos âmes par ta lumière, Seigneur. Enseigne-nous à marcher dans l'humilité, comme ton Fils Jésus, qui s'est fait serviteur par amour pour nous, pauvres pécheurs. Que nous sachions reconnaître nos limites, accorder de la valeur aux autres et te rendre gloire en toutes choses. Donne-nous un cœur simple et confiant. Seigneur, libérez l'illusion de notre propre grandeur pour que nous trouvions notre joie en toi seul, source de toute bonté. Par Jésus-Christ, notre Maître et notre modèle, qui a vaincu l'orgueil par l'obéissance et l'amour, nous t'adressons cette prière commune. Amen.